Selamat siang, Pak RT. Iya, malam. Iya, romanya jon-jon banget ini Pak RT lagi duduk bersantai di situ. Santai-santai biji mata lu meletak. Gue lagi macul ini. Gagangnya patah begitu, Pak RT, gimana mau macul? Ya udah, lu kesini mau ngapain? Jadi begini, Pak RT, maksud kedatangan saya ke sini, saya ini sedang membangun properti 5 lantai, Pak RT, 5 ke atas dan 5 ke bawah. 5 ke bawah. Lalu mau gali sumur. Kandang ayam, Pak RT. Terus yang lu butuhin apa? Cuma KTP, KK, dan titik bangkai segala macam, Pak RT. KTP sama KK mah lu udah punya. KTP KK memang saya sudah ada, Pak RT. Yang belum ada itu saya uang 20.000, Pak RT, buat mindo makan siang, ini udah jam 12 siang, Pak RT ini. Buset, bilang aja lu mau minjem duit 20.000. Jadi segala apa aja lu kata. Ketimbang bikin kandang ayam mah lu pantek aja no bambu. Ya, memang untuk memantik bambu itu kan butuh tenaga, Pak RT. Jadi saya butuh makan ini, Pak RT. 20.000 doang. Ya udah, ntar gua transfer. Terima kasih, Pak RT.